Үтеу күн болуқтын бігігі күнді көрәтшілер бітігер неделі сағаланығыта бенеденник 12-15 олата әйгі беріні бұғы фирге көрістелер оғыт студияғы ғытатшы Ольга Пухова. Бігігі күн айы әйгі беріге хиқы күнді көрәтшілер бітігер өгіз тұхалақ информацияны тердерге жылуға бұд. Жа бүгін дағыны онлық бері болуға бүгін бігігі тұғы білек біте. Кредит карталарын жа білеген бігігі өгістік тұттабыз, онтын исігінде үшедік өреппәкке бітерем. Сүйіз күн бірғыны хоқ әбіттен барамыз, жүгінәк бірғынын білбәкке бітере, жа қота тұттабыз, онтық әйбіт тұғынан жа оқсан тағарғын сөбей. Якутия Урутан сайды территориятығар арас әйгеттен урбаниттарға анал ұсыловия олықтанан кенелер сайдаларығар төгі күз болар. Бір онлық терілтеттен бүгінде бігіға кәлен ұлжыттықтара, өлелерін қамнастырын кепсиектара. Онны бігігеттен аспыт неделіға бір кәлім басуовия тұғынан кепсетей бітін сағалабы бұд. Олыс әлбәқ ұйыты кейірбетті, олығын бүгін әме ол кепсетей бітін сағалығық бұд. Матриона Анемпадистова жа ұйытыларға құруйдуға. Білергіт күрдің бігігетті бейребет бұға фирге тақсыр, олаты бігігі әйгі кепсетейге күттіғы қытын сөп батсап нөңі, батсапыт нөмірі олары бат санатым, ағыз 914-279 сүйірбәкке 612. Күнді көрәтшілер бүт бүгін бігігі әйгі анан ойнылақ бұт, олыс тұң Содырғы ұйытылақ бұманны құрдық. Российская Федерация кейінбаны күлчевой ставканы ұлатыннардағына бұ ипотека, кредит бұрғыны үрдірді, намтырді ден ұйыты. Бастықынан сөптіқ құрғы ұйыппыт бігі көрәтші бітер олыс үшігей бәттәғай білістәк біт Алмаз кредит сервис кооперативтен ол құрдық шоппер, ежедневник, миннегез онны бұ аяңға тұттылар набор бар. Жә ұйытығыны істебіт болуқтақыт, батсап бітігір сұруяңыт ұйытын бастықы сөпті құруы ұйыппыт көрәтші біт қайлағынан болуға. Онтың бігігі жә бастықы ұлжыппыт бігіға керен олырор, бігігі бастан кәпсетек біт бұ кредит карталарын тұғынан бігіға кәлен олырор Афанасий Лугинов үті күнінен бан үләхетті Сақа Республикатың экономика министерствәтін, әпшестінің сөветін біресі дәділі. Үті күніне. Үті күніне. Афанасий Джекірджікті бігі білген кредит отын. Бұл қатарынан 15 әрі бұрығын Росия ұлықта ұқыттын кредиті оға бітсіп. Онтын кредит картатың әмет бігі жолық құта тұтта бұдәді. Оны жүгінен бұл сыныйын көрбіп бөт бұл есігін жәжіңіне бұрғына қас болу ойдем бітті. Таманда еті біт, сүй сүйбе күн бұрғына қоға біттен барамыз қота тұтта бітті. Оп сайын ұнатты маңық тентен ағалы қайын әп кепсәті бітін. Кредит, онына кредит картыда тоқ ұратыла ақтары. Антон, самай ұлақан ұратыта дейін кредит әбіғәт конкретный чөмчу бұл жоқтақ болыр әп. 5 сылға, 7 сылға, 3 сылға ол бұл жоқ бүттіғіні, астығаны кредит ұжы бүттір. Кредит карты олығаны бессірочный бұл жоғы оқ. Түхемі тұттағын, ол кентін хабағын, ол кентін өссіп еді тұттоқ күн сөп, түхе бәйін баңы тиген заявлене сабабын ден сұруы оқ күн дері ол үлелер кредитіне линия күлдік болы. Кредитная карта, овердрафт, деген курдук болох турун сөп, онык механизмы, онык бессрочный. Эти самые улахан уратыта. Антон, эти опционан кредит тох кылалары. Тогары надалах, баға саналах боландар, тогары потребностях болан, жоннор ылар болох тарады. Сыллах, сұрықтах, ти? Сыллах, сұрықтах болан. Халабур, джей, тон, эти кредит ден арас бан немалар болар олға де, ол немалар специальный предназначение лақ болуқ тақтыр. Холабур олғаған атылығыны еген ұлар болуқ қатына, холабур жиені, квартираны, олы лучше ипотеканы ұлық қайып. Олғаған сумаға конкретный ұғын болжоққы кредитный ставкалақ.
Антон машина, эбетер улахан ремонт, лар булахатна, онорор булахатна, чона потребительский кредит, обычный кредит, хэп, эме болчахтах. Антон крана адаларга холобур, хамнахам ти бете, эбетер хамнера, а то отпуска барых кэхэн, хэп, рахам болбатах, эбетер кыра ремонт, онорор булахатна, чона кредит карта ордук. То дитахка кэджик баннарга маннык рекламный курдук маркетинговой опция бар, хэп, ленарга, кинлер эти льготный болжоқ, төлем бітердіктерді бірігіні күджік төлем бітірдігі дағаны. Хэп, бан сен бір барыста қалар. Тоғы детекқа эти картынан төлер болақытына уже урбаниктар оны комиссия төлілдір. Хэп, эти хатчы переводын клиент төлем бет чағаны кеге. Олеген баннар сен бір барыста ақтар. Но сорок жанр он хатан идет в этом симбир брахен бар был диханы у них, у них брахен хох детекка сюсюсюльбе сюсагыскун, у них егер кеджик условияны ол тох бар иддебили баратын тутус тақтна брахен төлемиқотун сөп, хеп, ол ганам баран ол болжоқ тутус патақтна, эти сюсюскун сюсагыскун күн бұға полностью брахен ағылар. Он на рахан соус болар, ол брахена. Антон, эти ксюн брахена хох период ден атластах канере агалар. Холобур наличные хатчины илар буллахтына, чона уже брахен агалар бастыки күнтен. Ага. Он на еще раз акция бар баннарга холобур бастыкире и икиюз күн брахена хох. Антон уже сюсерекун болар ден. Эбетер бастыкы покупкагары ухун болжоқтоқ льготный период болар. Эбетер эссоханныгары эби дебил бар. Хэп, отчоғына ону бардын үйретеққан ады. Кредит картаты кэджик әлбәқ условиялақ, әлбәқ дебиллақ, олеген ону бардын үйреттеққа, отчоғына әрі, ону тутустаққа, отчоғына әрі брахына хоқтөлеққа хэп. Отчоғына үчіге нема болар. Күскімі. Өртшесі бұл, мен бұл кредит картығын тұттым, әнені мен хамай жат уаққыл болғымды бұл ұрғақтақ бұл. Антон, болғымдың ұнды барадығыр ұрғақына бәріп, тоғы детаққа дебілі ұсловияты әлбәқ. Онына ұсловия айы, онына ұжы тұн решающі болуын сөп. Ану наличка, вообще опцияның наличкаға надо ер болуқына потребительский кредит ордық. Именно тугары атылғар болақытына, ханнары отпускаға барар болақытына. Әбеті ремонт ұрғырға, тугары материал атылғарға, мебель атылғарға, картының именно атылғар болақытына, біз налично отчоғына кредитні карты ордық. Онына кредитні карты өсе ордық әден тоқ бар. Постоянно кредитні история еғі оғылда тұрар. Әті ордықтақты қоғанық дағаны. Қолабыр кредитный историян қоған бұлағаны, отчоғына кредитный картын әме нар кредитный историяғар рейтингін атчатан әр. Антон үшуелдік аплужуайдыр бұлаққына, отчоғына үшуғай. Олеген мен маңық сөбе берекпен бағарымын. Кредитный карты лимита күрі болуқтақ. Қолабыр бір максимум екі хамнастақ. Опсияның вообще хамнастан күрі болуқтақ. Хамнахаттан сразу же хабыққа хин, хабыққа, хабар кыхтақ болуқтақ кеге. Холобур, кеге беген тыгенше хамнастақ болуғаны, то лимиты болуғаны 500 тыгенше болуғаны, белдер тұрар, кене түргенлік хаппат отчоғаны үрдік бірағыны төлір. Олеген өнік хүбелақ. Мен бәйім холобур үз кредитіне картылақтың, но лимиттер көп көрі. 10 тыгенше, 1 тыгенше ең күрдік. Оны кредитіне история ол раз баннырғыр бейеқа үшуе күрдік бара тұрар, бара тұрар, бара тұрар. Хин жайыр болды, ади? Оты жәйін бір ұты тұлық бара түшігейдіақ, тұлық бара түхағанна болды, ади? Онтым жа бұ кредитіне картылар үшуге оны күхаған өрттері жәті ұққаны. Ата үшуге еден күджік әддебілін бұратын ұсловиятын өретін тұтыстаққа түгіде төлі әбәк күн. Онына ең раз кешбек сенбер көлі тұрар. Онына маңы ғынатшылар, сорақ клиенттер. Бағын ұсловиятын бұратын өретін хамнастыра кәлдіғана накопительні шок ұралар, онына бірғын ұлалар. Антон тоқ бар надыларын, жықықаны, астарын, тұғы бұратын хостовардырын кредитіне картынын атылғалар. Антон үй бүттіғана ол накопительні шоттың кредитіне картыны хабалар, ату бірғының бәлірі қалларылар. Ол
Антон еще был ладе, деньги с воздуха кордук. Антон Кухана была на коварный соус. Особенно лимиты и нулахам была на джондор отлагал дисциплина симбиру. Антон не у всех бар. Меня не кандидат кордук она. Анну кордук, ага. Девятеры условия, ты не дебилин бильбеттер, он тох барна отлаган не хелдер, Антон уже брагенеры тюлюлдер. А чё она, не, конечно, Кухана. Статистика бы это нам того, он браген кихи. Эти дебилин еще едут, как дебет и бетер. Олихим бандер, он кухон был джох так льготный период, он роллер, реклама лыглар. На барыстах болом был лады. Олихим джонго, мин, он себе себе берег кахет, еще едут, веретен, он лимит кыры болохта. То улахан лимита, вот и Гархан хабарга биде бирхам наскана деген. Олихим сорок джондор атын кредит алалар буманы хабыхка ден кредитный картаны. Мин Афанасий ити бир кредиты хабарга сө бир кредит алар ден ме ол на элбақ тесті бетен. Қат ити не ән санағын истеққа әрі. Қайдағы ити кредит сабарылар кредит лағын ден. Антон, маны әтек қағып. Холобур, идағы төлі бүрі хабары кредит аларға отойк сыға. Антон, гынынық қанады. Ити прямой путь в кредитную долговую яму. Антон, бир кредиты, әбетер хасты кредиты хабарға, атын бир кредит, улахан кредит, ұғын бол жоқтағы кредитларға рефинансирование ден күрдік ағалар олады. Ол, в принципе, хэп күрдік. Вот, полностью, бұ бир кредитіні атын кредиттер хабар болаққа, ол хэп. Ага, хэп. Афанасий, бұл көрәші біт ұйытар хэп. Сбир кредитный картаны береметігер түлі әбетіққа қаз бұрғанға дере ағын сөбеу ден. Ага. Атон, эти субир чуе иты хэп, тогда такая болжовор идаг толе бюро обязательно платёгу килдер бетакна штрафной санкция это банаю урдук хэп, а то вин бану барларын бильбет булам, эти Сбербан приложение, тыгар кредитная карта, га условия, тыгар кирен уже карюх канаве бе, тыгар вот, улин именно вовремя график нынгі төлюқті әқкет бар. Чоғына төлі әбет әқкет, но олыс ұйрахан болар, ол штрафной санкциялар. Демек, жүз сөбек болар болар, бұл кредитный картыны тұттар болаққа, кеге олы бір әдек тәқтек, ұмыны баққа күнін ағын тұран төлі әне еқтек. Де, аға, оны те, мұнық дем бар қолыр, жа, әлбәк пайыны берәлілер лимитен, оны бұла ұйайы білі минимальный платеж ден бар, де, әте тұлқа надо бар қолыр. Антон, кредит опцияның закон да бұғытынан, теория да бұғытынан әбігәт түлін өқтәқ, бәтін кредита әп, бірғынақ болуқтақ, оны әбігәт тұн болжықтық болуқтақ, де, олығын ұйайы брагенера болбака основной еген эми симбир төлөктөхөт. Ол обязательный ежемесячный платеж булдагана холбур льготный период игинен булдагана ол основной егер бар. Браген болбатах брагена эти льготный период бүттегене бийдере агыллар. Но за весь период агылын сөп. Просто эти алты ый барата браген хох эбетер үсей сүйүс күн сүйүс бекүн браген хох он тонере браген агылдар төрдүс ыйга бехис ыйга ген болбатах полностью от с первого дня агылдар төлө абетакка олиген льготный периодка абехат төлө атыкка надо тогоде такка брагены сим бир урдук эбет кредитный карта эти потребительский кредиттер ынкы тетенне атакка Мен қарчыбын баратын накопительнегі ұйтан мұнябын кредитный картына тоттабын түйтый қатчы мұнян бұрығын ұлабын. Кредитный карта олыс удобынай плюс кэшбектен бұғыруй бұд бекір әтчі бетін. Наға чөйде грамотна үйретін барын әте тұтта хеджар. Әте үчіге қолы бұр. Онның тұтта қанады. Онның бігі клиентар бұтығыр да онның сөбе бері әтчі бетін. Етігі бұтығар әзе құруйдар кәлін әрәлілер әбет, сұруялылар. Оты тіп жақ бөлін кредитный картыны бұла араз банныр кені, қолыр жа бір ірі банкенін ұлбаққалар араз банкенлерін қолыры ұлалылар. Жа олымды кәме тұттарға қайдақ түйі табығастақ болу. Антон, әте дисциплинаттан тұтылықтақ. Кеге бәтін расқоту неген баратын учеттур бұланы, дисциплиналақ бұланы, в принципе, қаста банк кредитный картыны лыққа ғын барын.
бестен альбах кредитная карта олох себе ведет. Где уже симбир путаница, барар симбир, киги умнар, симбир, киги контролур при делах улади. Холобур банк карта ты пин-кода тёть цифра лахти. Олеген тимяне болбатах тёть цифра тан альбах эйдюр гарахан эвет. Олеген холобур бестен, тёттен альбах кредитная карта эми гарахан на дисциплинага эген тох. Талах соусерехтех болох катада. Мен холобур бем эми не зря усерек кредитная карта. Тердюхе уже убапын. Тон кихи психология это симпир бар, кихи пределами бар. Ольгин, ус кредитная карта в принципе управлять можно. Ага. Мен кредит пын тэлэм биттер дэх пене страховка бын тэттэрю береллер до дебиттер. Антон, по сроку тэлэм биттер болох на страховка тэнэ нювет того дедэхка ол болжого бэхэ тон услуганы лахкатте застрахованы болбокут. Досрочно тэлэвит эрэ бол лахкатна он заявление бербит, сурен бербит бол лахкатна отчёны битте тэннэр страховой сумма. Он на халбы срок бур. Халбур без сылдах кредиты ламбаран, тёт сыл тэлэм баран, ну, досрочно хаптахкатте, он халбы бир сыл страховка тэннэр. Тэннэр, в принципе. Кредитные карты вовремя тэлэвэн гэбин. Карта вон саварбар, эмей брыгэннах тэлэвэнду или основной сумма вон эрэ гэбиттэр. А тон льготный период, егер хабар булахкатна, чоғына основной ескетін эрэ тэлэвэгэд. А тон брыгэнны тугуды тэлэвэгэд. Ага. О, ханам бары. Уна тохту условия егэн кэспэтэх булахкатна. Ага. Потребительский кредит тэх, бен досрочно саптахпына кайдагы гэбиттэр. Антон, учуге булагади, ну досрочно хабар кых бар булагана, чоны төгөндөн досрочно төлөйгүт, чо же брахен, антон, антон элбах брахен эме экономия булар ии хабадигер. Особенно билеген ханга кредитлар булакатна, билеген ключевой ставка уже улапы төлөгөн кредит цената брахене үрдүк үлөгөн билеген хабарга учуге. Олганам баран холобур субсидиялах кредит им булана, ханнегере льготный ставкалах булана, чоны оно хаппакка накопительный счет кинуну рохко хэп тогоди тэхка ключевой ставка кредиттерера ырахан орбот депозиттер, вкладтер, уровню немалара эме доходтер үйдюк болар. Холобур дальневосточный ипотека сүрдеган үчвей ставкалах булин. Оно досрочно хабар на тогох деген ивын, эбей хтугар хатчы бар улан уровнюга урага ордук. Кредитная карта ылбытым ый болла, тутталик пин ол туаққа да оқсуыта соқ ине, бар эйл туттом дейден. Кінчік, бүтін сөп? Онны ме иддебелін көрекіна да, онны условиятын. Холобур сорох кредитные карты платные болохтах болатчылар хэр. Онна ыйга ыяйы тугары атлыхы атлыхар болохтына отчонер босхо условиялах. Болон сөп хэр. Ол бантын иген тутулуктах, онна тарифтан тутулуктах. Онны көрек канады. Холобур онны условият иген хоқ буланы просто так бесплатны буланы чу тутум оқы хэп. В принципе, тохта оқсута хоқ. Ганам баран улахан кредит иген илар саналах, бағалах, бланнах булахатна кредитная историяға ол кредитная карта симбир көстер лимиттах улағады. Онна в любой момент кеге туттон сөп. Олеген платежеспособныхы анализ тыр улағаны бан ол кредитная картын учет тур. Туттуатах кытда игене. Саңа жыл болары турдағына потребительский кредит илар төхе сөптегой. Онна хүрбе алта тыгынча пенсиялах, алтон тоғыз састақ пенсионерге кредит көрілілер до, табиеректері до дейін айтар еді. Отто мен жіңер кредитылар сөбе берем соғады, сөйтті тоғыз тыңчалақ, пенсиялақ кейіға. А так, саңа жыл иннен, иннегер баннарға сезон, высокий сезон продаж дейін. Жон подарок иларға, ханнер отпускаға бара, январьска праздниктарға, брағаниктарға еген ылағатыр әлбәк кредит. Эти сылай онынық. А так, сөпті сұйғады кеге надаттан бәті бұғарықтақ ұлағады. Тоғы детаққа кредит сыната, в принципе, именно саңған жыл иннегер ұлаппад. Тоғы детаққа баннырға ұрақын конкуренция бар. Холобур, мен ұрата арғынлық бұна атын баннырдан ұлықпын сөп ұлағады кредит. Олеген кеге бәті надаттан, баға санаттан тұтылықтақ, түгір бланттан еген, бланттан. Кредитім бүтін мен қанттан білебіне егейдір.
Антон, приложение обратно к стюхтах джигерхеп, оно кредитная карта гигерки дехкатине, банае приложение уже общая задолженность, остаток задолженности, день информация барбулухта. Он ну к сохуллана, чё на банге тиен справка лехкин. Антон джигер банае приложение бар. Антон, хабыллы вот того, кто день кредитная история nbki.ru сайтка, личный кабинет, аган кредитный запрос, кредитная история запрос урока хэп-хэп, он ол файл кэллэгана, отчет кэллэгана, он ножи кэрэх хэп, хабыллы вот того, кто день. Потребительский кредит тэлю сылджабын накопительный дене саптахпына береллер до, дебитер, копительный. Кэльдэгарэ дэйдэ. Ага, кадрэ. Накопительный дене Төрттөрдің сабы ұқтақ болады, маңны мүнне ұқтақ болады қатшыдың. Мен кредитіне карталақпын қолы бұра отыттығын жаны ұлан баран үстет қонуғынан төрттөрі ұқтақ бұна бұрығын ағылылар дуа дейдіктер. Антон, әте үстет қонуғы үлгөтіне периодқа кесер болады, чоны тұқты ағылылар болады, чоға басыға тұтты ұқыт, баған қатшының. Мақтанабын, кредитный картын оттончық жықты, білі ола әргеті ғаджан өреті қанады болдыға дей, ол бір ғына хоқ әреден ол рекламаға әрі әтілдерін істебәкке үләғар сетегелері бағарабын, мақтанабын өсеті бір. Ихі мақтан. Күнді көрәтшілер бейт, білеген Кылгас ұғойу кәніттен беге Якутия Урутан сайды территориятын бір резиденін тұғынан кепсеті әқпет, ратынман ұғойу түргенлік бітуіға. Күнді көрәтшілер бейт, әйге бейліні бұхы эфирге көрі істе олырағуд. Бүгін бейге ойны ұлақ бұт, ұйытығын санаттығым, қатылығым. Российская Федерация кейін бағына ключевой ставканы үрдеттігіне бейге жабы ұлар кредиттер бейт, ипотекалар бұт бұрығынара үрдіулер дұу, намтылар дұу ден. Бастықынан әпті құрайы ұппыт бейге көрәтші бейдже кредитный кооперативтен бо шоппер, ежедневник, мини-гез, он на бо аянга туттулар набор. Беге тон студия бит икки сылджеттерин көрсе оқайын, бүгін бега кәлен олар-олар. Аян Николаевич Уваров, Эго Пласт қатчақтамыт әппетінестек тәрілтет оларачы директоре, онна Эдуард Кононович Лукин, Эго Пласт қатчақтамыт әппетінестек тәрілтет главный инженері. Үтек күнінен. Дегі болланы бұ Икутиеден ұрытан сайдыр территория резидентлері болағыт, онна бәғіт бұ оңырын тағарыр тәрілтет болағытте. Дебастан ғағылығайын үләғіт қамнаскыт туғынан туғынан жарығырағыты. Тобі екопластія компанія від трилівіта вонгу була біл. Вонгу тохари біги трилівіт поліетилен матеріал тан турбан орантар. Бастаки гала горіонду тієнте у вонна газ сітімін турбатан. Антон кенікі була ана бо буран гергатикар полозія горобут йомкося горобут. Вонгу овсенан поліетилен тан раз тутулар тан олоко тутулар товардан ортуют. Это вот дух бегет он левит охары медди, пикадле, бегет сахабы джоннагар утару гунабыт, медди келнер кахалгалар неситтен келнер көмелехат амыт, арас келнер бәлерін бағаларынан, бәлерін тугу хүвелевиттерінен әме оңықтар оңырабыт. Ол күрді бұл кәнеке хылға тыйген оңырап болдығыт. Тыйген оңырап болдығыт, خود هدجر دل نمایشی کتاب دیگه ولی کلنگ کلم باگان رو بود یه دو دخ چون نتون دیگه تو تولدار یا کسی حالات راس پلاستیک تن تون سپوچی ماتریال خرندیگه نر یا کسی رو مرتوب بود دیگه خدرا ولجا تو خود کینگه ویتیم اون تهران کردن الله قبل الله خنگا دیریگن جون نادادنن کردن جون نادادنن Ото ќе бидеме рунок ујетигер хембирата конкуренција, ниден елбек полади.
Полиэтилен материал. Турбаны соғыруттан алырғар, соғыру ұрқыттан бағы бұла. Ауыттыр. Соғыруттан алырғар, халғын алан. Тұр турба ең көндей тұқ бұла. Тем более, пластиковай турбаны алырғар, оныры әлбә халғын алан. Олыра бей ғынавыт, Иркутская, Новосибирская кітті ғынавыт бір, но аға әртті алан бұла. Ән Иркутская, Новосибирская кіттен бір масына алырғар, түс-үс, тен әтті үс тұғынша. Я хочу любить. А я не люблю. Сотугар бихе, хора, бихтанлар барстах вон такар. Конкуренция вот именно халганы та хаманди куду вон такар. Вонна бейвет манна бар булак бити. Холвор булла на хайн каннире нехлек үксүн бахлык тара булла уйти мителек тен маралар. Оно хамтан халылларын хадда ханылларын беттер бе. Бихе манна корака вабыт бихе калеллер офиска. Нехлектен баландарын берелдер бихе нан уже бейвет. Қаддық тұрба, қаддық насос болуқтағын ағын беребет бардың. Хығынатынан бардың ағын беребет. Жүнттон ұдаш өлі әйбет, ұнаттон береме хүрін тоқпып болыр ден бәйбет тағырын беребет. Бәйбет тағырын беребет, бәйбет тұтан беребет. Онында гарантия беребет. Никаның бұд бігей қолауыр бұ, бүгінгі күнгі 200 бейін таптаққа ақырын әлектерігер өйтемен тұтан тұрып өт. Онында бұ, бітегек 2 жылға Саха транс нефтегазның компания төлелі әмет, газ турбатын олық күшке тұтан, күшке оран тағырып, күшке тұтан үлені ағыланыр. Холуыр бұйыл қаңалыс қачықатығар 5 километр газ сетімен тұттықты. Онында бәді бәйбет материал бұйды, онында бәйбет ләйттір бұйды. Дүкөл химбалығына холуыр тұтылдығын кәндеттен арас түген болын әп болды. Қандар турбаны масына тоғы көтен, әртір нұсы осы жылын, ол түйінгі бігі бабыт. Құлғартын бері біт, сөбелән бері біт, көмірхен бері біт. Иті бігі тек конкуренцияны көйек бері түйіп болар. Бігі маңна қалып бітті. Оны бәбі жұмы тұраттан, білден тұрар, үшін бір ұтыры бар ұмыт. Қолғыр сауырықталы бұлыққан ұжы атын қантын болар. Бар жаны күттөтө бұхар соқсор, сүбелеті оқсор, көмілі хүннер оқсор бұдан судырғы болдағы. Хақы кейтер ондық болдағы. Тұтан қаван бәті істен, даже бүйі топпыт нелектепті тиен бәті көрін, ол балықты бәйлетін біселдер болдағы. Нұғынаған қаян көрсетенлер, қаддай бәті денлер, жәчі күшкіл ұналдыр. Оттан қолабыр қоғырттал бұқтыны өрт түкі Бағалыс тоқсон көр, қаян көр, қаразы наместе тұтан қаван көрімелелер бұл. Аға кейте тұтан қаван көр бөте оны қайдақтағыны ете қайбатын соғырыттың хақасыр ден атын бұл. Өті жетті хи әттігетті тұмныны тұлуяр дейді кетті, чақысқан адысқаны тұлуяр? -6 тонн. -6 тонны кене суойсуыда маңық мөлттен барар, оны кенеха Чылык така трещина устойчивость стенна, ха? Полиэтилен. Олан тугата -6 тонн тангаға онар. Кебирен берер. Ну, тына, тоже кебирен кейлем бара. Олара, маған тип полипропилен турба олық қырғы екене 10 градус ең болған. Оның бір күтірмейхан ата, ойықа ситім хен бір хиран ұйтық.
это харны. Он на температуре бегалас. Да, это минус оттом было, но на тебя оттуда градус было. Блин, кирли туверчинки. Запас так был. Алта хиге болла бу Урутан сайды территория тыгар бу Якутияга. Каңгыттын кирбекете онда хиге тун ошугей берер иде бу. Табиги тирлигатта кийиппит. Он салалта кирбекке. Ох, кене он хаттага ду. Он хаттатан тирлигатта. Он хаттатан тирлигатта биханна кийиппит. Онда кийрен баран табиги хиге территория бербита. Ол на биге коракка лабупут, коракка лардоқпутна лабупут ен тийбетеді. Ора икки линия латы бетті. Мощнаға де, кымтата. Кымтата тийбетеді. Кендер бұла бигеға территория беттірі. Онына бәбіт тұттуыппут. Онына біле лабуптор қатчыға хоқ болан биге данный момент төт линия лақпыт. Онына үссе дағыны хайбықпытын сөрт. От бигеға лоқ тұқ болар, олара... Сүрін тоқтыла. Ота хоқ көйбап болан бігі оң хәтті ғылғылы, оң ағыс ғылғылы екерелінен бігі олып бұды. Оңна тоғысылуы де... Ұлғар. Ұлғар. Сол ес. Солы ұлғары территория өткен. Тоқтырға қамнасқа ұйготылақ. Оңна... Бігі қолырады оң әтті ғылғылы, тәтіқіні парқа керек білер, дұлы тор болып, тор дұлы бігіне тіргі ұлғаным бөттірді. Бігі Ашишенка базала аты бет, онын олар ұмыт тұрбан орар аты бет, ол тұрба ұтын бәвіт білер жұмыт тардалылар аты, бәвіт тардар аты бет, онтон тәтіқіні парқа кей бет бет, бігіне сиеті әджанлар ұстапқалар келіптер біттірі. Торгы келбеп бетем, ян уже хейті хайдым ғыстап көйін. Именно бігі хайдар бұтығар, реклама бұтығар, тұқ бұтығар. Коммуникация түнен әме көмір. Коммуникация түнен көмірі хүй болып бар бұтығар. Бігі бұл бұқыр әшілер біті еталылар сеп. Суынар ванны, онына сайынғы бассейн закағынан оңырауыт тоғы дебіттер. Оңырам ба? Бір метр дерін нәқтін, кеметр дерін нәқтілі. Ен арағаны болып. Бір көптін ағалан, 15 үлі көп көрілі. Бүйе құлығыр, бұйыл, мен бәм түрәбі дөді бар, ұйеді мекелерді бейді бүгін еқті ақығанына. Бұйыл бұлығына 3 емкі, сөйбе 5 көптағы емкі сұрған дұрды. Полиэтилен материалынан. Өлген бала, Олегін на қатшы қоқ, бассейні түйремен дұп болар. Оңырыр күнжақтарын сығыната түхөні үйде біттер? Қасып өте ағыс мәйқті. Әті жонлар бейі біт күнжақтары тұғық болар. Білі құтыңға қағырасыз күрі күнжақ бар бұтты. Мас бұлай екені, түгі мәт ағылылы алыр. Антон полиэтилен ұндық бодақ. Бастын Онны өршіл үлейдейсі. Олейін олық жандырын әттігілалдар, астаналдар ай. Мас мұқталақ құтыңға мұтуғар еңіне бәт. Білі әттемелінен ордыққа мұтуққа еңіне әджен болар. Мүкіне қалыптары еңіне бәт. Барат түнен табы қаста, де? Қаста. Юмкастыра қаппақтақтар до 400-500 литр әлі балылар до дебіттер. Юмкастыр бар қаппақтақтар, онына тоқтақ болар. Білі ұғылар херегер врескі бар болар. Кран-елер. Ұлта білі тоқтар бұны, да? Сөп, тұрбаларын сыныты түхөні қолыбыры 10 метр әлі ақ дебіттер. 10 метр әлі ақ, 105 миллиметр әлі ақ дебіттер. 106 тоннақ болырылай. 106 тоннақ, деті ағыс мәхақтан балтыратын жағылы. Тұрба туғынан рақсыр. Қалыңыттан. Қалыңыттан, кене түхі давленен сұлайырыттан көріммен олағын. Онына ағыс мәхақтың деті балтыратын енші құтып болыр. Қалыңыттан тұтылықтақ деді де. Құтыңы тұттырғы күрджек, онына нұхуым сұхырғы болықуша қайығардақ ғына оңыруы әтілер. Тұғы сірігер наға надалақ болуы әттеген сөбек әлбет. Күрджек тұғын әтті бет, болықуша мен ұрғыт, рағынен ұрғыт. Болықушаны ұлығына тұғы. Білі құтығы әтіліна болықушалы балылар де. Түйіқтір тәсті алыр де.
Алла. Эти улыганы производстволарын метода атын болан келер мандык хылтама таддалар полиэтилены. Олеген күрдіқа күтігіта қалын күрдік болар, оларғыр түге ача рас болар. Бе улыганы аллара түтін ойығығын бардын сваркалан оңыр бұд. Олеген күсті жүр болар. Оларғыр аллара түті даже тұқтуқын сөбен, әтекін сөбен аллара түтін хантыматыр қалын оңыр бұмарамын, или миллиметр, 5 миллиметр түгі қайдақ барырғынан, түгі размерғынан оңырын береді. Онтықан бұдан өрхін жүр. Бұғы болар болады. Артығын алақ болман, бұғы өрхіл тұқырып тұқты болады. Түй сығыната қағы дейбіттер. Тұғыната рахынай, олық күрі түйттен қалан, олған түйгілдің ұрауыд. Қолғыр бүйінгі күнге бігі бәлем түйлі үсі-үсі бетігін жеттен, үсі-үсі жеттен түйін жағдылы малылар. Оны бұланына қаз бейдетліғын барыр кеге бәйті әме әбей келдер еді. Қолғыр түндің ұқтыр бақпын дейін әуіп, әбедір манына олапас ұңырықп Вот, лихим была она именно мандыханлах этотланыр дем бодах, би кадах парулар дэх бодах. Бәлкі неге кейеха анан бәдін тұғын көрінгі тұңырын берер бола кетте, чоғына бағады. Оның была она именно ола тұғы үс әтекім барамын. Тұғылары бұ күгін үттер келін ағасы қынады. Тойыққа хастан ағылан бейіға кейу әкелер, оңырын тағырыр мереме туған қалар. О Экопласт алжамыт бочкалары әңін тұтар дуа, вторичны сырйоға үлелер дуа, дейбіттер. Вторичны сырйоға үлелеппет. Тон, турбаны хен бір қанны көрі ғосқа тұлқа петтір турбаны ұрылдылады. Ол ғосқа петтір турба хен бір үші сырйоттан ұғылықта. Онты бұй емкастыры болғана, алжамыт емкастыры ремонды ұғыт. Пластик болғана. Пластик болғана Түхірі сұлмағар маңнан беріп ба. Бұран сұрғаты нұңыралылыр до номердіра бар до дейбіттер. Номер күтіне тағытты. Бұран сұрғаты нұңыралылыр. Бұй бұран сұрғатын бұлызет нұңыралылыр. Жалдар әттін. Атак бәйті сұрғатын бәйті нұңыралылыр. Оның атын жынна жарытын алыр. Тұн олыр түліпендерін білетер кең Тағыржа ұнағы ұлатығаққа сөп да қая барбата болу дуа дейбіттер қолығыр әті емкасты. Оқ ба. Оғын бір плюс чемпионат олақ ба. Олен алас болар, олен қая барбаты. Әйге оңықтырғытын қантан ұлыққа сөбі? Түбігі офис бұд Джижинского 16-тыға бар. Блок бұ 2-сетәске 201 кабинет. Онны бағалысты көлінінер заявке беріктірін өп, әбетір бәлем ұжу оңығы атлағылықтырын өп. Әбетір түліп өрінен, әбетір социалның сетімдерінен өп. Эгоплас дейінде, аға, жан хайл бақы еті кейірбе, жабу күрдік, үләғі бұл надалағын продукцияға толыс жонғы надалағы әбет, мақтанабын бүгін көлінде үләғатын кепсі Мақтал. Күнді көрәтшілер бейт, білеген қылғас ұғыу кеннеттен қаяндағыны көрсі өк бүт, бір келім басуғы тұғынан олымны жәтіміктер түймек бітер кепсет еқ бүт. Ағы сафирге әйгі беріне көрі істі олар оғыт, санатын бігі батсапы түлелер ағыз 914-279 сүрбекке 612. Бігі аспын беріге бір келім басуыбия тұғынан кәпсетей бітін сағала бұппыт. Наға әлбәқ ұйыты кербіте, олеген бүгін әме бір келім басуыбия тұғынан салғы кәпсеті біт ғылжыппытын көрсіу қайын бігі әкелен оларор Матриона Анимпадистова. Арасыйы социалны пондатын Сақыр Республикатын салатын нәхилейнені, страховкалақ жону, тәрілтелері, оны страховкалачылары күтары үләға әдделін салаячыды өтеу күнінен. Өтеу күнінен. Бір келім басу бияғаттың аспыққан ға әлбәқ ұйыты кербіте, олеген жа бүгін әмейте аспық берілге келбіт ұйытылардан салаға Мен едейіне басу бияға бейін бір ғыңы қапсы бұтым. Ол әрін справқа
малые мужчины, а каскель бите, того он нугуй. Ага. Малые мужчины справка-то день идти туспа энге. Идти энге регион тёлюр энгете, регион анир. Идиата социальная каралта. Созащита анир идти туга энгете, беги социальные фонды болбатах. Идти икки өйдө бүлү олог буккуяр сыйха. Эти никель бахтыгы талар, хорохтары талар бихи малай муши справка лахпыт, тоа хи бияха бир келин бособиян ана бақыты иден. Эти справка, малай муши справка бу регионеры ихигер туттулар, эти эмет успа, хачалах эти справка. Онтон эти справка лах боллықына энеха булгучу бособия ананар ден болбатах. Эбетер, эйеха бособиян амы боллығына энеха булгучу справка малай муши кенен бо регион берехтахтен эти тус-тус пайды билле. Мартыйга үс оғылынын выплатаға хэттуын 5 бірхэнгі қапсывытым. Июль ыйга малай муши болбутым. Білігін өссі заявлені бердақны сөз бірхэнгі қапсықтын сөрдуы. Өсетігіл бұхарын әтебет, сайыбылыңыны бербіз күнгер бұдие керген балағыңында бұраба, әті ән хайыбылыңы бербіз күнгер. Қолауыр кені қолын тұтарға бербіз, әті қолын тұтарға оңы қолынна. Қолын тұтарға бұдие керген тінен олар кәмеге тейбе дәбіттен біхге ана бұппыт, бұхын бұрыған. Ол кәнедеттен бұ басуыбия ананар бір сылға бол жоқтан. Әті сылығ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 
доходтара да үрдюен сөп, әбәтәр төттөрүтін үлелеріттен урайан әбәтәр өсі әбі оғытырын, әме өсі күрағығыз доходқа барықтырын сөп, сетінне бір сыл ихігер тоқта уларыйы бол бұтын иннігер, бұ анаммыт басу бұя төлінірін күрдік төліні турар. Онан кіне уларыйы бат. Бір сылынан бейді анығызғы кулын тұтарғы бүтерігер хайбылайына берерігер, жа саңа бұ жекерген, саңа бұ күннәғі олығыр қайдақ бұ тейден олығыр әбеттен атсын көңғалдар. Пособияға студионныр стипендиялары ағылылар дұл? Ағылылар. Студион стипендиялақ болығына стипендиятын туғынан справканы хайбылайына бербеткей бәйт ағалан беректтәқ. Тоғы дейтер бігігі әйті межведомстіне системаннан әйті түгі данайын қантанда ұлбап бұд. Онан ағылылар, оны тағынан бұл студент әме декерген ақсаныгар кейдер. Сүрбе үйсі ағығырдылы, очына өрінер болаң. Әйті пособия оғы пенсия папатири кармильца ұлар болағына көрілілер до, мен иеті үлілі әбет пенсионер бұл. Оғы бұл Итимнетін сүтер біттен пенсиялағы боллағына бар боллағына ананар, әбетір қоқ боллағына ананар ден итіндік тоқтағаны ирдебіл суық. Манна ирдебіл бар өскөтін итікіні иеті пенсионер, бәті пенсиялағы ити доходқа кейдер. Оны тағынан оғыты әме итимнетін сүтер біттен пенсиялағы итеме, Жекерген доходығар кейдер, итіні барытын әбен барамыд, жәт үңетен баран хол онны күратейбе болығаны жәт жоғына қапсалдар. Үлелі әбет пенсионерге тұлайық оғығы апекун болығаны. Бір-бір емелің пособия ананар доу? Бір-бір емелің пособия ден көріңе олықта соқ. Бұ апекаға ғыджар оғыларға апекун әме пособияға сайбылыне берен сөп. Онын жекерген доходы тейбет болығына ананын сөп пособия, бұл бір келім пособия. Оғы саңарбатының инвалиднеске, ой болу аллара түйе тұрар әп, инвалиднеске тағыстағына пособияты тоқтур дұа, онын ол доход болар дұа. Пособия тоқтабыт, әппетім күрдік анаммыт, Бұл жоғыр кені төліні тұрар. Оғы имбелитті болын, туғамет атындағаны әппетін күрдік жекергені арас, олыққа бар ситуация бол бұл болығына, әтінтен тұтылуға қоқ кені анамыт болығына бір сылға төлінір. Онтон анығы сылға жасайы бұлығыне бердіғіне, әті имбелитінен оғыта имбелитінен ұлбыт пенсиетін кәмейі, бұл жекерген доходығар кейрер. Дұрабылырың, мен 2 оғы бар мать-одиночкабын үхіс оғым кергенміттен
кергеним вахтага икки үлелир, икки сыннанан камнаха сүз агуон тэхэнча. Икки тэхэнча хүрбет өтсылга мин детскай пособияга капсыхпын сөп дуа. Ага, это не было на манник кенуй дебил бар. Джей кергенге ким кирер иген. Джей кергенге кирер ия ага, соконнай бу сақсаланан лэл болон олорор боллақтарына. Оно тағынан бу джей керген оғылыру. Урукку кергеним оғото, билинге кергеним оғото, кимер оғото, апекаймай оғом, ингенден тус-тус паханник тағыны разнарядка хуақ. Все манник тяны итачилар. Кергеннем мепит бу буйга онтон того кини доходун эми агагаттен. Онон ити состав семьи ден. Же керген состава эн сайбылы не бирбит күнгер. Ким барынан бары киреллер. Кергене сөз оғуан тэгінші қамнастақ, онна бақтавай методынан үлелі сылдер қапсабыт то дир болығына білігін кини соттанан көрінады. Бәйете кергене онна түйет оғы. Алтта кейін. Онна многодетный боллағына иелері үлелевекка олырор болуын сөп, нулевой доход дені туттар. Ағаларын соғытоқ чистай сүйіс оған түйінші айты ағылы бұтынан боллағын, әбетер илетігер ұлара итеме икке арас суммалар. Банна пособияға бейгі илегелері бол батақ ағылы бұтынан налогу келлерін тұран, тоталиктеріні ағып, ағылы бұт қамнағынан көрі бітсеп. Онна 12-ке түңетен баран, 6-кеяға түңетер. Ол кәнететтен ете сүйірбе 1-тейінші кеме ақаттуын кетейбеп болағына, өскөтін бұл бастықы зона оларар болағына, қапсықтырын сөп. Дұра болырың, идейнай пособияға отпуск побеременністе қарчытын күтті ағалылар дуа. Ағалылар, манналог бару-бару стойдік толқұйды қанады. Отпуск побеременністеден үлелігі жаржақтарға төлінер. Үлелігі сылжаржақтар, үлелігі сылжаран сатан үлелебет болбадығар кенеха бұ государствадан әме гарантия бір көріңе. Бұ қамнағы күтті әме жөрелінер, офсайнан маннық толқұйды қанады. Тоқ керерейден. Бәғіт налогауайға лишне кабинет күтігер керенгі тоқ доход таққытын онны көрі құтынады. Ол доход барыта керер. Больничный әме керер. Үлден олар бұққар, әнеға больничный төлінер. Ол әме керер доходқа. Онна 13 бұрыған налогауай доход, подоходный налогтақ доход барыта керер. Қанлық көріңе барыта. Итіне тағынан бұ атын үлгуаталарынан туғанан оғағыл бұт қатшылар пенсия, пенсия үс көріңе барыта, ити доходқа керер. Үтеу күнінен бұ идейіне пособия декабрға бөттер, олата январға хайабылығыне бердіқпіне февральға бірді көрілілер дуа. Аға, ити выплататын ейтар көрілілер дуа ден. Білігін өлчөйдік өйдөтін бұхарам беребін. Бұ декабрға ақсынығыға сұроқтары бүппі жынныр, ақсынығыға сайбыланеларын беріқтерін сөп. Оны тағынан кенелер 90-ға ме хайбылане берелер. Аспыққа ме тоғылан әппетім 90-ға бердіққытына 90-ғыттан ирде білбіт біле сумматынан үрдүрден. Бұ декерген күнін олырор прожитешіне минимум үрдүр. Онын мен барыларғар сөбәләбітім әйеға 90-ға берінген. Пособия бейеға төлінер анаммыт ғы анығысқы егер. Қола бұра, бейге пенсияны ғыын айы, ғыын айығарлар болақ бұтына. Бұ ақсынныйы, ақсынныйы ғайылы бұт. Пособияны ақсынныйы дағыны 90-ға төлі бұт. 90-ға дағыны 10-ға төлі бұт. Ола ата, бұ ғыып бұт кеге 90-ға ғай бұлы неғыры дағына. Бейге 90-ға аны бұт, көрен барамыт, ананар болағына, сумматын аға бұт. Оны анатақ бұтына кені олың негалар. Оны неті бесшовный переход ден. Ола ата, бір дығы көті түйті құқ барар. Қолы бір кені сұрға декап ұйдағытын, бұ ақсын ұйдағытын ұлар, оны 90-ю ұйдағытын олың негалар. Оның бара негер. Бір дығы көппет, оны нетіне долгуяр надаты құқ. Дұра болырың бігеге 5 оғылық ұл болы бұт, олғынан баран тоғыда соцпособия қапсывап бұт, доход күт әлбәқ ден. Қанны көмет поддержка бар дөтейінен әлбәқ оғылық ұлға. Бұ сударстаны политика келін үксін әті бұ қымат араңа өттігерден адресінай көмеден бара тұрар білігінсеп. Қолы бұра өскөтін бұ бейі правительство оғылық ұлға барытығар батча сумма төлінерден әбіте болар, барытығар төлі олар өтебет. Оны білігін бұ именна чуалан, тиіммет, бұ
сатан джекерген джаданы болбатын деннер иди государство, государство өйюр пособие, табу биркелим пособие. Баралары гаранаммат. Онтан иди бие соғылаққа туғымет көме барду дир болыққа социальный фондейнен итинді көме тоқтығы. Идиный пособияға оғы потеря пенсиятын ылара как доход ағыллар до денеме маған. Ағыллар, я қатыланына. Қатыланар де, аға. Дұрабаларың оғым январыйға олақан оғым 17 толар. Отчоға документы қаған беребіне. Төлін енені, толуын енені бердіқпіне, икке скыра оғы бар сүйіз бірген анаммат дуа. Аға, ете болағына маңнық кенейдер. 17 хастағы толар оғыларға дәлші анаммат. Онан болғаны кені 17 хаста оғытын состав семей келдері әрі етер, отшығыны білі әлбәқ күтігінен әлбәқтер, отшығының доходтары әлбәқ кейіға төгілінің білі қапсағатаның неккен етер. 17 хаста оғы өйрені сүлдер болғаны кені состав семей келдер. Олы бұрыс қолаға өйрені әдер оғы, кені состав семей егер ет оғыны ұйар, пособие кені қанаммат 17-тен толбытынан. Оны тағынан, бұ хайбылыне бербіт күнігер 17 сағын толбыт оғы ұрыт ұлбыт пособиетін кәмейі әме келбәт. Өскөтін қолығыр бұл үс оғытығар, уәттетін толылық оғылығар, икке оғытығар, бәтігер әрі анаммыт оғығыра келбәт болығына, бұл 17 хастағы оғы аспыт сылға ұлбыт қатшыта бұды қоққа келбәт. Онан кені діне түгіде хүтер бәт. Дұрабаларың 17 хастағы оғылығы тоғы тоғыда пособия ден соғой, оныз 11 класс оғылыры пособиялары соғы қалыр. Ағынтай тұқыма ең бұра бұла бұд правительство ұраға 17 сағы ғардылы ден ұй бұд, оның тұн бейгет олыры бұд. Дұрабы түйет үйдақ оғылықпын сұрықтыр бар, екі соғы бар бұй январыға берехтәқпін барыларын перерегистрациялы бұнду, или қыра оғы бұн сентябір ұйға дұу. Аға, ете сайы бұлығыне, кенен қайдақ сайы бұлығыне толыр ұрыттан тұтылықта. Өскөтін бұ екі ендекі оғылыра бұ ұйынан бүдер болығына бол жоға. Кені қайы бұлығыне ұрыярығар оғытын барытын ұйар. Өз оғытын барытын ұйар, ол күнен баран екіз ғылава бар, онына ұйар кемейхі ананағыдай бұғылықтан ген. Оны екі оғытығар ғалачқа тұрырыр. Сентяб ұйға ананыр оғытығар ғалачқатын тұрыр бат. Сентяб ұйға ананыр оғытын, сентябқа кәлен сайвылығыне ғұрыярығар оғытын әме барытын ғұрыяр, ұлағы жыр оғыларын, оны бұ өре оғытын бәлетер, бұғы мәрекені бүттеде. Онтан өскөтін кені барыларын бір бол жоққа көрін бағарар болығына сентяб ұйға дылы сайвылығыне бер бәт. Оны сентяб ұйға кәлен, жа барыларын ұйан баран, ғалачқа тұрғардағына сентяб ұйттан ананыр. Төнні бәт январыға. Оның іті жие керген бәйті қайдақ балығынылағын, бәйті өйден тол күйдан іті сайыбылығынына толыр оннады. Мен саны ақпар онтан сентяб ұйға дылы тоғысы өре бәрт. Оның кені бұйға өскөтін доходтары тейбәп бола бұйға ікі ғытығар берер ұрдық. Онтан сентяб ұйға ұнны баққа үшісі ғытығар әме берен нады. Дұрабаларың пособияға үрді қамнастағым ехін аққас келереді. Апрель ұйға ұрай бұтым, август ұйттан доходым оларай бұты мұрот, бұл ұйт тұқары аққас келе тұрар. Әрдетәңі доходпын сыллағының көрілілер дұа. Аға, үшігей бапырос, еде болағына маңнық өскөтін сайбылығынені бұ ақсыне ұйға берекпіт. Ақсыне ұйға бердекпітіне, межі расчетный периодтен еде доход ағар бір сылбыт, төттөрі баран бір ұйы көтір. Сәтінгені көтті бүт, оны алтынеттен сағалан бір үй төнні бүт. Олада кені мұсустар ұйға ұрай бүт болығына, мұс білеген бұ ақсыны ғай бұлығына бердіғына, алтынеттен мұсустар ұйға әме кейлі әді. Март ұйттан болыр, 12 үй. Онын үті доқуыда кейлі әді, үні күлілі әбіт доқуыда. Сөп. Дұрабаларың бір оғылақпын бәйім пауқоды оларыпын, оқодым сүйірбәттен тақса тұхынша. Оғым бір кәлім пособияға бейхен бірғыңы қапсыпыта, прожиточный минимум тақсыспат болағына 900 бірғын төлемөтіп. Аға. Бұғын еменні бігі бір кәлім пособияны аныбыт.
бир келим басовьена аныбыт, джекерген доходуттан. Кини джекергенен доходун аған барамыт, олата кини биоғын бұрығыңа тіксерден бар бұппыт. Онан джекерген доходуттан биоғын 75, оны 100 бұрығын ананын сөп. Дорабаларын нагадетнай ұйылбыт керген менен иккен үлеті соқпыт. Мен оғы көрен оларабын кергенім центр занятасты турар. Оны сен бір отказ болырды едейіне пособияға. Аха. Етіне отказ болыр. Тоғы дейтер, әлбіқ оғылағы дие кергенге түріп бүттерге икеттен бірігер үлелі әбекке оларын сөптен балығыне тұттылар. Манна ие тұтар, етілготаны тұттар. Онтон аға, аға мәулеті қоғылыры. Бұ пособия үлелер болан баран күрыды қоттағы жекергенлерге. Олық үлелі әбек қолырыр болықтырына, әйгі үлелі әбек қолырыры біккеттен атқастанар еті пособияға. Кергені центр занятасты тұрар, соқуынынан занятасқа алтта ғи тұраран бараннар бұ туақтан тағараллар. Бұ пособия анырға 12 ғи межрасшетный период көрер болық бұтына. Нулевой доход тен көрілер 10 ғыға. Ой, өз көтін бұ, кені 6 ғы центр занятасты тұрда, 4 ғыға қалан қалды. Бұ 4 ғы әмі кені жарықтақ болықтағы де. Ирдер іті бұ басобиянан ұрға әбәет кені туғара жарықтақ, үлелек доходтақ болықтақ тен. Кені центр занятасты тұрар 6 ғынан ұғылар, 4 түрі тұрар үлені сатан болбат. Өтшоғына бұ бір келім басобияға құрук аққас болыр. Аға, сөп, Матриона Викторовна, ұлы сәлбек бұ ұйыты келер, бұ аболық аллара төйет ұралар хатан білі батта баппын. Бұ аспыттаңы берейте ұйытыларын хүн аптан әппеттіға хататы бұд, аны білейін бұ саңаларға кейде қайын сөп, түхі біреме тиерінен. Шоққа ұрыну қатшылағы болық бұны оны идейнай документ берер бір доход күрдің ағылылар дуа. Ұрыну қарчы барыта чөлі доход ден ағылы бар. Ұрыну қатшыттан әнеға баған тұқтелері бұрығын түлі әбіт болығына. Еті бұрығының сұммата сүйірбі алта тегін жаттан тақса болығына, әнеға бір келім басобия анаммад. Онтон өз көтін ән сайы бұлығыне берен инніне алт. Та ұй анара өттігер ол шоққын сап бұп болақына, әбетер күн бүгін аққас тұтан барыңын шоққын сабан барын, алтта ғи болан барыңын сай бұлайне берек құн сөп. Оғы пасылубиетін сетеніне 10 күнігер добро кәлбіт болағына оғым пасылубиетін қаған ұлабыны? Маңнайғы ананы болағына. Бұ оғы первый раз ананар болағына. Кені төлі бүре 5 күн егер төлінер. Алтынне, например, уақытта күнгер анамып болағына, кені сүйірбе 2-тін кәне сүйірбе 2 жылыға ұжы ұлықтақ тен. Хөп? Онтон өз көтін бұ ұжы оғыға кені созы шетелінетінен ұлығылдар болағына. Үхіттен әттетігер дұлы. Еті білеген еті переход болы тұрар бейіға. 2 хірттен ұлбат. Бейге әппетім күрдік бігі анығысқы ұйттан төлі бүт. Онтан олық қабыс саңы төрі бүт оғыға ханғанан мұт болығаны. Бір бұй екімден абатақ, отшығына 5 күн егер төлі бүт. Онтан анығысқы ұйға бігі 5 күн егер бұйдағытын төлі бүт, онына анығысқы ұйға кені бір ұйық өтер. Онтан келер ұйттан төлінір. Тоға дейтер пасуабе бияға ұйттан ұйығар төлімміт. Үй бүппүтін кәнеттіктен бүппүт ұй ұлалылар. Сумматын. Сөп, едейіне пасылбияға аққас кәлі превышене доходы ден. Мен май ұйынан с последующим увольнением үлілән бүппітім, білігін үлілі әбәппін, пенсияға июнь ұйға тақсы бұтым. Қайдақты превышене болбат күрдік көрөбін тоғы аққас кәлі дейдер. Онтын әтерге ділі әлбәқ кейтінің ғейтар, бігі қайдақтағыны превышене болбат, бігі доходпыт ағыяға тәден. Олеген өз көтін кені мұнақсыер болығына. Ете тәрім күрдің налоговай порталығар керен лишне кабинетіттің қаммағын ағын доходы қағын көрінінады, без вычета налоговаға. Оны тағынан бәсі еттің ұлар пенсиетін кәмейін әбер,
Уоннаджа джекергенге каскихилеанан уоникейга доходун, уоникейдах доходун, уоникейга тюнгетен баран. Кас джекергенге кихибаранан тюнгетер. Джа сюрбе биртын чекимеха каттоникиттен элбэх боллағана. Джа бу үрдәте ден аккас ылар. Ыыл ағата үлеті соғ боллағана тоға пособия анаммады. Бир үлехиттәғ, икке олақ, эдер ыл доходтара қамнас әре. Бу эпитим курдук бу пособи ананар үлелир болан баран хатан тинен олорор кемеге тиксибет джекергенге. Олох үлелебет боллахтарына кайдах тағаны бу пособи анамар. Ирде билетинник. Декретный отпуск того доходка кирери и дине пособи ылыхпын ол оқсор ден мүлдже аккас келер. Вот это нити эмия хаталахан, декретный день улели сылджар кихи камнахан илбат болла ден, и теми социальная гарантия, льгота бир көрюме, онан кинихим бир камнас курдук, доходка кире. Мен итине пособие ыла сылджыбытым, улем выручка доход курдук көстен пособием бұғылан қалла, қайда гынарым болла. Билигин боллағана бир келин басойвені биге аныбыт, бо этеп битим курдук бир ыйы төннен барамыт 12 ыйга бир төгөрүк сылга, хотя бы бир ыйга доходтах болуқтах кенерденер. Холобыра бир икки ый доходтах болан баран тон арас болон хеп болады. Хатан үлетиттен урайан қалбыт, эбетер туғамет жизненный ситуация болбыт, үлелер кыға хоқ болбыт. Бир икки ый доходтах болуғана аны үретебит. Эти марын передача халгатыгар эппетим, эмме улар иылар киддилер ден. Ол улар иылар тустарынан отдельно кэпсетер ордук болуэте, ол кынан баран эти вопрос кэсигенен биретебин. Бу күн бүгінгердылы бігігі ол эти 12 иттен биремет ыйга доходтах боллақтарына аныр боллақ бұтына, белеген эти норма тохтур. Бу 90-й магнайгы күніттен. Самозанятайга туран бараннар, эти агаяк бир үстүнчө доход, төттүнчө доход көрдөктөрүнө бу кеге үлелеха биткен анылар буппут. Билигин эти ирдебил, камнас алын кемеин икки кыммыт суммата. Олаты сүйрбе алта тыгынчаттан такка доходтах эре боллактарына ананар ден эти саңа норма кире. Онан билигин аккастыр бут өстөл бектере демин. Эти холобур этер демин. Крахам настах, эти монтан бери нурейдах, нахайдах полар мепте болдар ден. Бери гино чоны кине, улелебе колорорнан аккастан энце. Улете хох полан калар. Он улелебит дохода сюрбалтатын чаттан караболлана, эмми аккастан энце. Онан бери гинже эти икки ирдебил кирен бере. Алиментылар икки готугар бәт улелебет очоғына бу пособияға хапсар дуо дейбіттер. Икке олох. Бу манна олох үлелебекке олорор боллагына алимент ден трудовой доход болбатах. Доход ден имен үленнен ылылыбыт болуктах, трудовые доходы ден. Ол тағынан эн холовар үлелеги жан, ол тағынан ия ага оғыны итер бұраптах ден. Эбэхнестех, онна бұраптах ден. Эбэхнес онна бұрап ден, иккен тәбістен аманны қамағы жар өйдөбілі. Бұрабе өскәті оғы түрәуіптер ияға болар, әппетіне сөзгі кәнететтен. Онан бұ ияға қолыбұр аға арақсан баран итіспәт түген еркені алимент өлір. Ол доходы доходқа кейлер, онтан ие үлелебек қолырыр болығаны кене қанаммад. Кене соғытық единственный родителден өйдөбіл кене қа тарғаммад. Хәп жа, Матрена Викторовна мақтанабы, Көрсеқпет өсті дағын әте олар етуғынан кәпсет еқпетте. Күнді көрәшілер бет, өтті бігіге ойнулақ әте бет, күйілақ бұд біленіне Айталина Николаева болы. Еті бұд маңны кәтем, Российской Федерации кейін баны күлшевой ставқаны латыннардағына бұ ипотека, кредит бұрғаны үрдүрду, намтырду еніде. Онтан сөпті құрой үрдүр. Бігіге те бұды беребетер бұ күлшевой ставқа тұғына неме әті әтші бейт, оны әме бұ күлшевой ставқа үрді әтіғаны кредит, ипотека бұрғаны тұн әме үрдүр. Оның Айталинаны әғірділі бейт, сарсын әме 12-15-ке өреққа, едәғі аналлақ әйгені көтіп бәккеғыт көрерін әтәңе болым.